Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku mau buat ramuan ya guys, karena aku capek habis dari kebun, badannya capek, ini biar badannya seger. Nih obatnya untuk ngilangin tenggorokan, nggak enak badan, capek-capek, jadi hilang ya, batuk juga bisa ya. Di sini ada jahe, kunyit, dan di sini ada serai ya. Nanti aku mau tambahkan jeruk dan di sini nanti aku mau tambahkan madu ya teman-teman. Tapi tambahkan madu jangan langsung di air panas gini ya, langsung pas dia sudah hangat kuku kita mau minum langsung. Nah, panaskan air, lalu kita geprek si jahe. Kalian mau diiris atau digeprek gini boleh ya. Iris juga boleh, digeprek pun juga boleh ya teman-teman. Aku mau geprek aja biar lebih cepet. Aduh, jatuh nggak apa-apa. Aku mau geprek aja gini aja. Udah selesai. Si jahenya juga digeprek aja, aku lebih suka digeprek ya teman-teman daripada diiris, karena digeprek tuh lebih banyak ngeluarin si apa kunyitnya dan jahenya. Kalau diiris kan dia kurang keluarnya, makanya mau aku geprek aja. Ini digeprek juga ini. Udah, kalau digeprek cepet selesai. Kita masukkan ke air yang sedang mendidih ya. Kita masak selama 5 menit ya guys. Masak selama 5 menit. Kita tunggu ini sampai dia mendidih. Boleh diaduk-aduk sekali-kali. Nah, sekali-kali boleh diaduk ya teman-teman. Kita tunggu dia sampai matang. Ini sudah 3 menit, 2 menit lagi boleh. Nah teman-teman, aku tambahkan sedikit apa ini, asam jawa ya, sedikit aja. Kalian mau tambah boleh, mau enggak juga boleh. Aku tambahnya sedikit aja karena ada si jeruk nipisnya, nanti takutnya terlalu asam ya. Nah ini guys sudah matang, kita mau matikan apinya dan kita mau saring, taruh di gelas ya. Pelan panas. Satu gelas pas. Nah ini dia ramuanku, Masya Allah tabarakallah, ini pasti seger banget ya. Nah guys, ini kita tambah, ini udah selesai ya. Kita tambahkan si jeruk ya. Jeruk masuk. Ini udah hangat-hangat kuku ya teman-teman, jangan tambahkan di panas-panas gitu. Nah kita tambahkan madu guys, madu ya. Tambahkan madu di hangat-hangat kuku ya, jangan langsung dengan si air panas. Wow, ini seger banget teman-teman. Nah, kalian bisa bikin sendiri ya di rumah. Ini pasti seger banget, dijamin teman-teman. Badan enak, tenggorokan enak. Masya Allah, tabarakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Aku mau minum, pindahkan ke sini. Nanti aku mau minum ini, minum yang ini dulu, nanti aku habisin. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, seger banget. Beneran seger banget, enak. Ini ramuan khas Tina Aceh, guys. Pasti enak. Bu.
Nah, cobain di rumah guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.